Eh bien, salut à tous, c'est Antoine Bosqueur. Nous nous retrouvons pour le petit pack opening. Allons-y. Donc d'abord, les petits coffres en bois. Je vais vite parce que voilà, c'est de la merde. Mmh. 5 mousquetaires, ouais. Dernier. De la merde. Merde, j'ai fait le coffre en or, je suis con là. Ouais, le barbare, commune. C'est de la merde. Ouais, donc allons-y. Tac. Ouais, de la merde. Les gars, on a eu franchement de la merde. Vous êtes d'accord avec moi? On a eu franchement de la merde. On a eu franchement de la merde. De la merde. Du coup, demain, je vous ferai peut-être montrer le coffre de clan. Là, on va faire, je sais pas moi. Ah merde. Voilà, je vais vous faire visionner une petite vidéo. En plus, j'ai attendu longtemps pour ça. J'ai eu de la merde dans mes coffres. J'en ai marre. Biatch, boom, bitch, kill it away. Donc,
pour cette vidéo, c'est fini. Petit pack opening qui fait plaisir mais pas plaisir en même temps. Du coup, voilà. Donc, dans notre clan, il y a qui? Il y a un membre The Gun, c'est le meilleur, il est premier. Il y a Wilson Gamer, c'est le chef. Il est deuxième, comme vous voyez. Moi, je suis... Oh, je suis quand même devant ma louche. BFA, c'est le nouveau de la bande. Lui, c'est le nouveau aussi. Non, mais BFA, c'est un salaud. Il demande tout le temps à Wilson Gamer, notre chef, d'être regardé. Là, ah, il y a rien de ça quand même. S'il te plaît, voyez, maître adjoint, putain. Nique ta mère, nique ta mère. Et regardez qu'est-ce qu'il lui répond. Non, il faut que tu fasses 100 couronnes et tu seras l'aîné. Moi j'écris, oh le fail. Là c'est écrit go Skype, ok. Bravo Wilson. Tu as le gros bâtard du 62. Donc moi je vous dis à tout à l'heure. Au revoir. Je l'ai mal dit mais bon c'est rien. Au revoir.